Mounu le moupa chule. 2026 nahinpui galkai uva, tua a alha thum chan geiya damna neipeh uva, hiche insunga chanu ging neidohna a, nulam chopkitna le vangtah kitna kin gon inei tel ahin gon chu Pakai. Sah le lhanga gamla naiya u le nao sopi sanggam sanga ahin kou khom uva. Tuni nikho damna neipeh uva, phat hoitah, phat pha neipeh uva. Program ana gonte ho tua phat bula hin mang thei ta dinga neikoi jeh uvin namin theng kahin thangvah uve. Pakai mihem program sem jongle nangman tunia neihepeh uva, anikho boi le hela, lungmong tah a mang thei dinga kaum tah jeh uvin kakipana nakom kahin lhutpeh u ahi. Pakai. Tua hi, lengcha thusei ding, Pa Jamkhongam, aphat mun do dingin kahin kouve. Kakipah e, lemna thusei thei dinga aphat tah le mun tah lo thei a eikoi. Chule, khojet khovei a sah le lhanga sopi u le nao hung khom ho jouse jong dama kimuto thei a eikoi pau pa Pathen thangvahna kape ding ahi. Tuni nikhoa chanu Nenghoihing, nulam chopkitna le naopuina kina hung lha ho jouse, amasapen tah in insung miten kalemnau salam kahin bol masa uve. Hitabang phat te ho hi tulai, gal le tol laitah a ina gel phah lou u. Hitabang in phat pha kimun tin, chule hitabang kinte ho hi kimang thei nadi ham tia ina kigel lai uva Pathen phatna ho hi eihon imo sumil thei u ahipoi, Pathen thangvahna ipeh jo diu ahi. Hitabanga tuni nikhoa u le nao, nulam ho, chanute nulam ho sese ahin, chule hilai muna hung khom insung mite ho, pate ho, hing le kong, u le nao, na phatna ho, phatna vanga hiti kin program hi ilolhinsah thei diu ahin. Nangho jong tu le cha, be le jol, achat le ding le ho jong kontho tah in hung pang uvin tin, ahin, khu hi vet nai le, van hi vet nai le, anim keng thung jingin, ki program manchai kah uva hi bu le dai tah in me diu ham ti jong hi neokhat lungchia um jongle, phat patna taona neipan Pathen khut a in, ahin min phat ta lhona hi, kinem lel lou hela phatecha a program mang dia hi kigot soh kei uva, hall sunga hi hung lut soh kei uva, u le nao, tu phat chomcha hung kimanchah na diu ahin. Eiho jong kontho tah a na pang cheh ding ikitem uve. Hichun kakipah e, hitabang phat pha eimusah uva Pathen jal a. Hichea hi u le nao, insung ngailu teng, u le nao ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in, avela Alemna kahin sei chu chan chu tante, kakipah e. Chujou tengle vahchoi la sa dingin Gollhang Liminthang kigosa a ning dingin kahin hetsah e. Tuin kin neite phat mang ding pa kahin kouve. Pathen in eilungset uva, hi ati kum 30 masa tuna chan geiya insung mite ho kihel a, Pathen Lhagao in eimipui uva, insung mite ho kihoulim thei a, nekhom takhom thei a, hi koi a kha ho eipeh hi, koi a kon ham eisem to Pathen a kon ham eipeh hi. Hijeh chun hiche ka insung mite ho hi, tu masanga jong, ka kam ho jeng jong tu masanga kei toh kana inchen ho kha, naote ho hi, kana kihet nai. Hijeh chun ka kho a, a upa, a ka mi, ahung chen lai a pat kha kana kihet hon hi, naote ho hi kana het lai hi. Tu chunga hi ka kho in na ahi ta, insung mite ho kimuto thei a, ka ta kini hi, insung mite ho. Ati. Amasa, Pathen thilgon ahi ti hi, igel doh diu hin, Pakai minin kahin kimu in. Chule, tuna la kin, hiche a, hiche thusim sei dan a lom kahi pon, nao lhom thei jong kahi. Asei ding kapa te, ka u te ho, anom ti hi jong le. Ka u te ni ho, ka u te ho mi thum mi li anom. Amaho jong hung kalson jong hi, ahung kalson thei talou, ahivang a kona chu. Kei ihin jong ti va, nang be te te nang, insung thusim themkhat te kasei lhah pen ta, amaho chu hung kalson kahin. Hijeh chun kin kasei ding lom chu adang ahipon. Kahung kondoh nau, hoiya kon ham thingphung hi abul umlou va le ale. Abul a kona hung kichih ding ahi ti chun, abul a hi themkhat kahin tahlang nom chu. Seikhel jong hung um intin, seilim le jong hung um intin, Chua jouse amasa Pakai jong hi ti amasa na. Ngaidam Pathen la hi. Pu Tellam insunga hi pasal mi nga kahi, ahi. Pu Tellam sunga hi pasal mi nga ahi din, hetna chun iti ham. Pu Tongthu ahi, Pu Telbung ahi, Pu Telngo ahi, Pu Mangbung ahi, Pu Songbung ahi, mi nga ahi. Anina a, Pu Telngo sunga hi pasal nga aum kit e. Koi koi hi vam kiti le, hetna a chun, Pu Phuttong, nina Pu Haoeng, thumna chun Pu Ngulno, lina chun Pu Tellu, ngana chun Tonghil, nga mama ahi. Athumna ahi. Ngulno insunga kon. Koi koi ha, ava kai te koi koi hi vam te. Hetna chun Pu Khobon te ahi, Pu Selsem te ahi, Thaimang te ho ko ahi. Pu Chalva te ahi, Pu Tongdo, Saikul langa Gangpi a te ahi. Chule, Dunminsing, Bungpi a te, U Tongngam te ho ahi. Pu Vungtong, Vaken te, asagina ahin, Pu Vungtong, Tulin te, Pu Phayang te, Ngoh ho ahi. Akona hin, Pu Mangto, Molam te ahi. Chule, abana Vungtong a kon hi koi koi hi vam te, Pu Vungtong a kona hi, Tulin te a hi koi koi kahi vam ti hi. Hin uvin, koi koi hi vam ati le. Hetna hin, Pu Doulhu ahin, nina hin, Pu Douleu, Doulet ahin, thumna hin, Pu Doutong ahin, lina hin, Pu Douleu ahin, ngana hin, Pu Doutho ahin. Gupna hin Pu Vungkhom ahi. Sagina hin Pu Paokhaite ahi. Abana, agetna hin Pu Nopao, chule Thonangpan te ahi. Pu Nangloi Lamjaho, asomna hin Pu Lunlheng Kangpi Kote. Keu te, iti nga tu na eto na keu. Iti ho hi, kan sung u hi, alhum pen kahi, keu ho. Iti a kona hi, ipu, ipa te hi, an tu sa u, bang bang hung kisu ta ho. Hita bang ho tu ahi, tu jang, keu ho la a kona hi, sei ding tamtah um jongle, nangho lah a hitabanga sei dinga jong, ding dinga jong, kilom kahi. Hijongle, insunga kona hitabang bang thu um e ti idea chu, themkhat in kin ti jo ba ti. Hichu chu kasim tha chu ti. Seikhel tamtah, tohkhel tamtah um jongle, Pathen le mipi anga chunga kachu ti, kakipah e. Kipa umin, kin neite phat akichai. Gollhang mi min hi tuchan melmu a umlou jeh in, nungah Chonghoi in vahchoi la khat eihin sah peh uvin tin, chujou tengle chun tilkhouna le vangthompehna Pa Otkhohem in eihin neipeh diu ahi. Tuin nungah Chonghoi vahchoi la sa dingin kahin kou uve. Hitabang phat pha eipeu Pathen thangvah hen lang. Pathen vahchoina dingin, chimai tan Pathen solna a kilan san e. Hello, hello. Chungthu ni mol a hung suh a, lhumlam mol a lep kit bang cha, tuisih a kisil mihem jong, genna ding goncha athong hong. Phattheina sangcha hin pon lang, chimai tan Pathen solna a, jingsung ni na ngai he nante, kinei di damsel in ka lhau ve. Sun le cho ngailou koi um ding ham, sopi sanggam ngailou um ponte, tu le cha ngaina lun thi lou, chilou thei, khenlou thei lou. Phattheina sangcha hin pon lang, chimai tan Pathen solna a, jingsung ni na ngai he nante, kinei di damsel in ka lhau ve. Sana in bangin mantam in lang, na vaikun vailhun na hamphan, sikhai ding minu lo ding ding, lunglen in ka lhonpi hi Pakai. Phattheina sangcha hin pon lang, chimai tan Pathen solna a, jingsung ni na ngai he nante, kinei di damsel in ka lhau ve. Pathen in phattheiboh peh tahen kakipah e. Vahchoi la ngaitah in sah peh u, nungah Changhoi chunga kipa thu isei uvin, tuin tilkhouna le vangthumpina pa mang dingin Pa Otphanhem kahin kou ve. Hitobang phat kilem tah Pathen in eimusah uvin, chan dinga kilom lou, kachunga chan, kahung chan kha jong hi, kei a dinga kipanna um tah khat ahi. Hijongle, alou thei lou. Aphat dungjuiya kigon kigong tu hung hitan, tuni hin, ui le go kitho ding dinmun tobang in aumin, asempa Pathen aumin, Pathen in lungthim a itaonau asangin, ju jong ju pontin, ima kichatna um pontin, Pathen in eiumpi intin, kin phatah a ichai thei diu hi, Pathen henga itahsan nau, ikinem nau, iphondoh u ahi, insung mite ho. Tuni hin, anjoi in, inneipa ka u Orkhomang in ana seitan. Hilai a ding ding jong hi, ute ho, upa ho, ahen lang um nai, upa. Kei chunga ahen pen upa tunia ahin. Ama, atahsa damlou jeh in, ajo jona in kei chunga ahung suh in. Hichun chapang te ni jong le, chate, tute chunga hi vangthum dinga insung min ngaichatna anei tah jeh a chu, kin vang kathumpi ding hi kei pe ding ahipon. Pathen in apeh ding jeh a chu athumpi dinga, Pathen henga thumpi dinga eiho jouse, manga keima ngansena, Pathen koma tao dinga ngansena kahung chan hi kakipah in, insung mite chunga kipa thu kahin phong masan ahi. Chule tunia gamla tahtah hin jol lang, chule jin le vei a Churachandpur sung hijongle, mun gamla hung kalsong tute dong, mi le gam, u le nao, chate, u le pai te ho jouse, sa lutah a hitobanga chanu thana a hung kalsong ho tin jong, Pakai minin nachung cheh uva kipa thu seina kahin neina bana, lemna le jana chibai kahin bol masan ahi. Phat sot tah la pong kati. Tuni hi chanu thana kiti hi vangthumpina ahi. Nu Neohoihing le aloipa hin Pathen in gou ana peh chate ni chunga hi Pathen henga vangthumpina inei diu ahi. Hiche masang chun chomcha khat, nuina khat hin sei vang kati. Kakino behseh in tuni kei chun Phungjang kiti hi Saihanjang khosa a lampi phei chi khu khat khu. Hiche khu hetah lum tah a pung 10 in kiche jongle, chomcha khat kakihou nante ti kahi. Ahile Thangboi in le Khothang in phone in, nahung chalsong tam, anti le. Oh, hiche ka pung 10 makhai kiche jongle kilhung nata, kati le. Ati Changpikol lam, anti le, hei. Hiche chu, kati. Kaloinun, kachanu a dinga thil neokhat, thil asol phat le ajah dinga bucket khat ala chu kalungtin behseh a. Auto sunga het dinga chu insunga het kahin la doh a. Kakoi doh doh. Kasakhao kahei mil a, kasakhao kaga lah a chu, chu kahei mil kit a. Kahung hei ta chu. Kahung lhun le va auto hi kakoi ta, kagel lou lai. Kahung a va katu. Ahile, kagel gel le hi, ati auto sunga thil kakoi kap lou heta. Kache le nam talou. Kanu koma kaphone in, hei, ti bep kahei, kada da te. Hichu, khonung le, nangin, naote ho, lutna thei thei a, nalupi tante kati. Hichu akhatna hi. Kalungthim hi kei jong tahsa damlouna, diabetes nei kahin, hia chu amang jep jep te ahi. Kikhoma kache a, auto a kache a, kikhen teng le ka auto chu kadalha ji. Tin kalhun phat le, kaleitol hi kavet le auto nom ni talou. Kanu koma, ipi auto umlou ham tile. Ne, nakitang e, nakitang e. Auto nache chu la, he, acha para chu. Kanung cha hung na chu auto kahung la. Hitia hi, keima tai. Achapang teng kahi vangin, dammona hin, mihem hi ahin phah teng le, lungthim jat jat hin, amang jeng tai. Hichu tunin, hilai a, jam tah, hou langa lamkai ho um tin. Kasanga hin jong, ka u te, ka pa te jong um tin. Kanu te, kani te ho jong um tin. Nangho masanga, kichanu le, kichapau, kitupau, kitute ho, lungthimpi dinga kahung ding hi, kakipah mama e. Ahijongle, Pakai hatna sunga dinga kahi tan ahi. Pathen kathangvah in, hichun, tuni hi, Inkon lou jingkah chun linou su amel hoi lheh jeng in. Ahijongle tu phat tah a um ti hi lungpil ngau pou hitin, Pathen phattheibohna ichan doh u ahi. Hichun, hiche ho jeh hin ahijongle, ipi ham thil dang gel a, kiseimo peh a, ipi ham lungboipi ding ti gel lou ding. Pathen sunga lungmong tah phatah in um diu hi Pakai mina temna kanei in. Amasapen in tilkhouna le vangphatna ahung kiti jeh chun tilkhouna a tin, hin panin katin chomcha. Thuchih bung 19, chang 13 na chu. Kei hin ajem um ho kasim jeh in, ajem umlou ho hi amasapa ahi tai. Ahijongle ajem um pa hin, kahin simdoh in, hichu hin sim in kati. Chapang ngol in apa asumang in, numei phung chil jong gutui vachat chut bep ahi. Hiche chu tilkhouna a chomcha kasei nom chu. Kachanu deitah, Nu Nenghoilhing, Pathen in vang naboh in, napuiho in. Hilai in kadalhah pan in, nu le pa teng in, chanu hitan, maimai le inte insung miten. Hijongle nangin nakipi ding chu in, kineina, naneina, tunin, avela, insung miten, ngailut jal a, nulam chopna, nikho nan an neina hi. Nang vai, nache langin, nachanga che nahin, tunin, in a nang nahin. Lai dinga, ni toh, nang hun. Hiche hi Pathen in napuihoina, vang nabohna, chun, ahi ni chun, hiche sunga hin, inchen louchen, ngailut tah a nahin bolna chun, hinge, mihem chu koima chang tu kan poi, nute, chule pate tah, koima achang kibang poi. Hichun, inchen louchen nan se, nachunga chun. Natepu hen lang, natepi tah tah, naloipa tah tah, insung mite ho. Ginchat phat lou beh a. Nasei khel ham, ahilouva le, nabol khel ham, ahilouva le, amaho toh lung kitoh louva, lung, ahi nang pha jong le. Hiche chun, namayon insung mite dinga chu, insunga bu va a, butui vachat chunga insunga nomlou tah a um tobang ana hi ding ahi. Hichun chanu, tunia keima napa lhasam tah jal Pathen in vang nahin bolna a, ihem tia, hitobanga tepi tepu chepa, ahilouleh insung mite majon lang hon lunggel a aseidoh theilou, insunga butui vachat chu tobanga ani kit talou, ana um phat jal, hiche thu chu. Tunia hi Pakai mina nasuhbei dingin kachanu Ninghoilhing Pakai mina temna kahin nei ahi. Hiche chu tilkhouna Bible a tamtah um nai. Hijongle chule chu Proverb thuchih a bung 19 chang 13 na chu kahin simdoh hintin. Katute ni numei cha jongle Pathen in abanban jong hin pe uvin tin. Hichun tunin tute a dinga tilkhouna nachamcha kasei nom chu. Thuchih bung 23, chang 25 na chun, nanu napa kithang-etpi thei tah in um in. Tuhin chapang cha hilou in, hijeh chun katute ni jong Pathen in vang hin bol intin, phat khat tengle nungah lhingsel, chule gollhang jong nei uvin tin, hung pilhing teng ule, anu apa kithang-etpi keu hilouvin, api apu, insah inlhang, khosung houbung sung kithang-etpi thei tah tute hung hi dingin Pakai minin deisahna kahin pe in ahi. Chule vangphumpina langa hung lut tau hitiuvin. Hinge, vangphumpi kiti hi Pathen in vang aboh ding ahi. Pathen in apeh ding ahin, Genesis bung 12. Genesis bung 12 chang 1 na chun Pathen in Abraham jah a ipi asei em? Nagam leiset le na insung napu nachan dalhan, keiman katepna mun khat penpen jon chen. Chule Pathen in Abraham jah a ana sei kit. Hiti achapa chang khat seh Moria lhanga maicham a peh dinga ana sei chun, itlou helin ana kalson in, asuhlet konin Pakai vantil in aphoh tan, akih tan, hiche ho chu abon in kisei le son intin, achainan Pakai, Abraham, nachapa chang khat seh chunga Pathen thupeh namitna, itlou hela nabol kibut, natoh jeh chu Pathen in amun, hichun tua hi nachunga kakitepna chu, ahitia, na-it tah nachapa kadinga naphal jeh chun, vang kaboh a phatthei kaboh ding ahi ti hi ana phongdoh ahi. Hiche Genesis bung 12 chang 1 na chu imu uvin, chule Genesis bung 22 chang 2 le chang 16, 17 a chu imu uvin ahi. Chuban jamin jong Jacob kiti hi aupa Esau min ana kilah in, apa Isaac koma phatthei ana kilah in. Ajona in Pakai vantil toh hung kibon tan. Ahile, khovah la pe ding chun, neilha, khovah la neilhai. Phatthei neiboh masanga kalha lou ding ahi, ti chu Jacob kamchang ta chu la. Hiche laitah chun, ahile namin sei hung kiti ta. Kamin Jacob ahi, ati ta. Thudih asei doh ta chu Jacob. Apa koma vang chu Esau kahi, ati ta. Pathen banga Jacob kahi, ati ta. Pathen alunghei ta. Tua vang Jacob kiti talou ding, Israel nakiti ding ahi, ati. Pathen thuhing ho, in simlha ho jouse, tunia tute ho ahi, Insung mite tuna hung lou sangin Pathen in athah in kathei ibu kit tahen. Hichun tunin hitobanga chanu ahin tupa ahin, Pathen thupeh, Pathen in ne hih uvin, don hih uvin, bol hih uvin, tong hih uvin, ati hi Pathen thu hi imasang kei uve. Hichun hiche dungjuiya chu tuna Pathen in jong Abraham koma akitep banga tuna eihon jong ama thupeh inei uva, chule ijui uva ahile ama kona phattheina chu ichan tei lou ahi, vangbohna ichan tei lou ahi, ti hi achaina chomcha a Pathen thu a kihoulim nau hintin, keima lhasam tah jong tute chunga vangbohna hin ning katin, hiche chu chomcha keima phat achaina hitante. Akhoh e ama kham jam jam na. Kei kamchang chu na ja thei po ba na tu. Taona ma. Israel te tuisan in palgal kaipi Pathen chu Abraham, Isaac, Jacob Pathen ahin. Tuni chana keiho jouse katahsan jing u ka Pathen u jong nahi jing jeh in, Hepa, namin theng thangvah in, nahenga kipa thu kahin sei ahi. O loupi pen hing jing ka Pathen, tunin ka upa Thang le inneipi le ka ute ho, keima nasoh lhasam tah hijongleng, Pakai, kachanu Ninghoilhun le Laigilga napeh chate ni hin, chule katupa hi, Hepa, vangthum peh ding le tilkhou dinga ngaichatna einei hi, kei eingaichat u ahipon, nangma kicheh tah a nangaichat u ahi jeh in, nang kathangvah u nahi. Hepa, nangin o, tutah hin amasang uva namin in kadingin, Pakai, kakhut hi achung uva kalhangin, nangma khut a kalhan ahibouve. Ka Pathen, hijeh chun kachanu hi, katupa hi, katute ni hi, nangin lungset tah in akihina lam tin uva, Pakai, lamdanna pen, nei le gou, sum le pai, sum le se, chule jat chom chom a akihina lam tin uva, nangin vangphatna, hamphatna, vangbohna hin pe dingin, Pakai, namin in kahin thumpi nahi. O Pakai ka Pathen, nachate chunga hin lhagao vin nangin neiumpi uvin, namel vang kamu thei pouve. Hijeh chun lhagao khang hi toh kilhonin, lhagao a neiumpi jal uvin, nahenga kipa thu kahin sei uvin ahi. Hijeh chun katute chunga hin nangin, Hepa, phat khat tengle houbung a kithang-atpi tah, chule khosung vengsung namte a dinga jong kithang-atpi tah ahung hin ding uvin, katute ding jong navangbohna, naphattheibohna kahin thumpi nahi. Lungset them Pakai, tunin nangma neiseipiu hiche nipi noiya hin Pakai, u le nao masanga hin namin a khut kalhan in, nangma khut a kalhan ahi toh kilhon a, kachate katute chunga hi navangbohna kahin thumpi a, Pakai, nangin aitah lampiu nangin vang nahin bohna le, chule tua jong naboh jingna ahi jingna dingin, namin a kathumpi nau hi avel a phatthei neibohpi dingin jong nahenga kahung tao kit in ahi. Hepa, nami masate ho, Noah ten, Pakai, twi sanglet ahung kichai chun Horeb mol a kong ahung kingah chun, akong lhauvin amasapen in nahenga kipana punggu thilto maicham asem uvin, hiva chun nang nakilah in Pakai, kitepna nasempeh in ahi. Hiche bang chun, Hepa, ka u ten jong, Hepa, namin in maicham thilto anei, hiche chunga hin nang hung kilah in Pakai, angaichat u katute chung hin nang, Hepa, ka insung mite chung jong vang hin boh in, phatthei hin boh in, Pakai, amakho nangin aitah a kihina lam tin uva majanna hin pe dingin, hiche maicham chunga jong hin nakhut a kahin lhan in ahi. Lungset them Pakai, leimol kammol kahi, phat tamtah tilkhouna le vangthupina tute chunga kahin neina in, Pakai seikit ama hi lungset tah in nei ngaidam uvin lang, amavang nalung toh kitoh a, chang khat chang ni kaseidoh ho, nangin tuna hilai kamanga tou katute ho jouse a dinga phatthei hinboh a, vang hinboh dingin, hicheng jouse chu Pakai Jesu Christa mina nangma kahin thum u ahi. Amen. Ini chai tauvin, tuin abana ani che pai u hitin. Tua hi pute phat, Pa Henkhothou in ahin lah ding ahin. Hiche jou teng le chun nulam ho ana kigong dingin kahin hetsah e. Hun pha eipeh uva Pathen thangvah in man lang. Ajouva tilkhouna thusei in asei bangin, tulung thimcheh u jong taona namang u hitin, program u kichai kah a boina ima umlouna dingin, hile, kipa um lheh jeng intin, Pathen in phat pha eipeuvin, boina chom chom henlang, gal le tol lai hi henlang, i u i nao, front line a um ho, nelou chalou va, ahilou ahile, gamla a um jong um da pontin, hiche lai jong front line a ithouvin, anoi gol sese khu cheng talou ahin. Hiche langa thinglhang tina cheng ho phabep hi kachenna ham u ahin. Hitabang dinmun lai hijongle Pathen in program ho neithei a eikoi uva, ahiteng sana tuni a tunu Lenghoilhing tina program inei thei jeh uvin, tuni a tilkhouna thusei pa hihenlang, insung mite lam hihenlang, le nulam hung ho hihenlang, pi le pu, nu le pa, u le nao hung ho jouse nabonchauvin kajana, kangailutna salam kahin pe uve. Kipa um lheh jenge. Kanaote kapenpi numei hi nga ahi, nga lah hin, Hoilhingnu hi anina ahin. Pathen jalin, chanu li le chapa ni anei lhonin. Hiche lah hin ichan geiya keiho insung ana khohsah hon am ti hin sei leng. Gup lah chun thum hi keiho min ala lhonin. Tua Nenghoilhing hi keinu min lou ahin. Thingning, Nenghoilhing ahin. Aban le Thongminlun pasal ni ahin, aneo jopa hi kei min lou ahin, Thongminlun ahin. Aban le Kikim, Nemneikim, ama hi api neo, kei noiya pa loinu min lou ahi kit in, Nemneikim ahin, abonchauvin adamsoh uvin Pathen kathangvah e. Pen be nalai henlang hile, ihol be nalai ding dan u ahin. Akipah lheh jengin, eikhohsah lheh jeng uvin. Koitobang chun, apute min alah lou jongle, complain kabol le thei jong ahipoi. Hijongle, hichan geiya insunga ngailut lhon, ahin khohsahna chung hon ahi, kipa thu kaga sei hihen lang. Kakipah in, hitobanga eingailu naote ho, tute ho kanei hi, keiho dingin jong vangphat aume ti hi, kaga sei nom ahin. Hoilhing Pathen in, phatthei naboh in, nakeng neina a, chanu ni nanei in, tuban teng jongle chapa jong nanei ding, Pathen in chapa chanu tampi hin hing in lang ti chu Bible in jong asei in, aban le thusei tamtah in jong asei in. Tunia ken kasei nom pen chu Pathen in pasal numei apoimo kham nape hen lang, phatthei naboh hen ti hi napu hina a kahin sei nom hihen lang. Tua naote ni jong dam intin, Aban teng jongle, tua teng hung teng nalai ding ho jong, Pathen phatna hung peh ding ahin, chun, hoi ding na vangpha in, hitabanga chu tehpi tehpu na lungset thei, in neipu na lungset thei, koma na lhungkha in, kipah in tunin jong, tuchung in jong kin thupi tah na hung nei uvin, akipah in, chule in neite lang in jong bol dinga lom kilom, bol dinga lom ho abol uvin, chule u le nao jong ei um uvin, hitabang kin hi mi tamtah in kinei nom henlang hijongle kinei jou lou, hitabang kin nahin bolpeh a, nanu le napa, insung mite ho jouse chunga jong kipa thu iga sei u. Imacha bolpeh thei kanei pouvin, kanu min lou ahin, tuni nikho a hi kilom tah a thil lenpi khat jong ga peh thei ahilou ahile kilom tah a jep thei ahin, hijongle, kabol jou pouvin, hichun kipa jal in kanei khamkham u. Thil dang dang hile sot lou ding ahin, hichun aseha jep dingin tin bel khat, bel sa khat kahin gong uvin, hichu kahin peh le, keiho kin hung hi ding ahitan, sum le pai a jong nei le nga a, nu lolhing khat hung hi ding, nu khonung chan geiya, na jinei na insung, na majon insunga, hitabanga chu Pakai phattheiboh chang nu hi dingin kahin vailhah nom in ahi, Pathen in theisel hoi ngaidam uvin tin, chang khat chang ni hijongle phatthei dinga kasei doh um le Pathen in phattheiboh peh uhen o, kakipah e. Api in bel chen choi hen lang, chu kahin ti hon le, keiho phat hung hi ngai tai. Kipa ume, abana hiche tau tin, tuin nulam ho phat kahin pe in, chujou teng le chun nulam ho kichai chai le, Nu Ningcha in ahin jom pai pai ding. Chujou teng le chun houlim nom ho phat hung hi ding ahi. Amasan, hitabang phat pha kanaonu nulam khopna kikhom thei a sopi u le nao hem nulam ho hijongle, nabonchauvin nulam ho min in salam kahin bol e. Tuni phat na hi kei hi eihe khalou jong natam diu ahin, ajeh chu Shillong gam hi kahung khopon, tuni kahung sunsun le, ipu pau ho supu in aga la mi cheng tapoi tile kakicha kit in. Kile vang ve ding hi kati ahi kit tai. Chule, naote dang ho ahilou le, adang dang ho chu kahung jou pon, ajeh chu kei hi, eiho gam a kana um lou ahi. Italy nam tah kana um ahi. Ahile tu chunga kahung jou le, naote na hi. Eimin pau le kei jong kipah tah a kahung ahin. Ipi hijongle, numei a dinga chu ijinei jou a pat a nulam khop hi, numei hilou, hinlou, ahilou le, athupi pen ho, muthei a Pathen in damna eipeh jeh uvin, amasa penpen in Pathen chu thangvah in um hen lang. Chule tu chunga inulam pau hi, ana kilalut nailou ahi. Chule, aphung min khu kavet le, ama hi admission tamtah kibol ding ahi. Ajeh chu, anulam hina ding hina, Haokip a hin hol jong um ding, Tellang a hin hol jong um ding, Telngoh a hin hol jong um ding, chule Telngoh lai jong chu Bungchung tia hin hol ding um ding. Abana athupi pen chu Tulin tia hin hol ding um ding na. Tua chu chunga ahi. Ba khai khat khat na hi, sa khat khat na hi, ni sa kibol ding. Chule, tunia hin nulam hon kabol thei pen u chu, Kanu Lampao ti tange akilamit jai ta hi chun. Kanu Lampao hi ipi na atoh am? Ahilou le ipi bol am ti hi kagel khom u le ama hi gari atoh le ti hin na. Chujeh chun lal tah in athum phai u le. Dap hi uva na. Thei tui hita, ta tui hita, ta ipi jong le. Adap anu chan a, aneh theina dingin, nu lam ho hin tunia hi ipi bolpi uvem ti chu, fridge khat kichoh piu hi. Eiho hi, hei pen dinga chu na. Hiche chu eiho nu lam hon ichoh piu ahin, athil a kikoi ahitai. Chule abana, tua hi, nu lam pa hi lah lutna inei ding u ahin. Keiho hin, keiho kiti le kapa te ho hin. Sopi chi hi jong leu hen. Sopi hi numei ni ana nei ve khat hi ahile, khulang pia um ahi ta hi chun. Abana, heni Ningpi na, heni Ningpi hung in tin tin boi in pon chun nan lang. I nu lam pau hi, nu lam lah lutna inei ding u. Nu lam lah lutna inei ding u le, nu lam hung sin sin, lah lutna kot si lam i tun ding u. Ajo le, aman admission akibol ding. Alai hi chu tulin te nu lam pa nei. Okay. Abana, tin boi pon le soi lang na. Ken ken soi ke jong le, lam hin, inau jong ke. Support number to nom la to nom in to. Na, emi so ni na. Na vang hang so. March na la hi o phalum chu. April na hin bol nom thang khat pha na. June khu July ta hin bol nom khu. Kum khat na chu ja nga nga hi ni. Ta hi March na la hi. Na vangpha tin hung in lang, na min toh hung sin lang, na phone number toh, na khu min toh. GPay a kon in son bol. Na phone number la. Ngai sa ka le na lam phone le. Kan lam phone de ei he phala. Haokip, Tellang, Telngo, Bungchung, Tolin. Kata sa. Ana to ni lang, abana. Telngo numei ho chu, na kibol phat le. Lhagao lam nang na pot tho ngai. Inchen lam hong vang chu boina dia um poi. Ito chu kan vai tha nom hin ti. Chule na chanu aneo nu ajua kap kap nu chu na. Na lunghan lou di. Apu te akilo ja chu. Apu te hi tang tiak te ngo. Ito chu na na he the ma na de tem di hin ti. Abana inu lam pau hi. Lamminlun, Hengjon. A number, a contact number chu 811985. li, a tui, pi. Hichu hin phut lah lutna. Nang jong hung ding doh, nu lam hung khom jousen. Ijeh lam che lah lutna nang na tung te. Hichu chu hin. Abana. Nenghoi Lhingchong. Seitam angai poi. Najipan lhagao lama pot no le tahsa lama chu nang chu. Telngot numei kilui kha ho chu. Ana ngol poi. Chu najipa khut a mai ta la dang sei chu. Ipi hijongle chule tunia hung khom. Nu lam jouse an jou phat le koi tabang sa chan. Ahung kiho phat jongle, achang lou hon jong. Ijachat lou ding kei kachang nai poi, i poi ti diu. Ahung kha ama hijongle, kha kichai kha chu. Kila jing in tin, ahinlah nu lam hi. Akoi igel thei pen ding u chu. Nu lam a ngailut tah nahung kikou a, nahung thei lou le. Nasung hi pha kati. Ajeh chu nekhom u tin kimu khom u te ti thu hin na. Sum kideisah hilou jin. Akoi hijongle. Kei chu kache jou lou nam le thot lou, thot lou jing kahi. Hijeh chun nu lam jouse jong. Abana malam hinkho a jong. Hoilai, hoilai hijongle. Hitia chu in kikou khom del del diu hin. Kingailut tah a kilhon del del, kilhon del del hin nu lam a. Aji nei jou a dinga, athi tah a athupi na pen chu hita e ti thu toh. Kahin seinom hin tin, kasei khel, kabol khel, ama hile Pathen min in. Kingaidam u te keima phat chu hichan chu tante. Ka oi hi, abana kasei nom chu ka oi hi thakhat kiting ji chu na. Ba kicha chu. Mi ham ta poi ti ja chu. Ku na loi loi tin si tau ti. Kipa umin, amasapen in hitabang phat pha eimusah u, Pathen thangvahna kahin pe in, kei kahung dingdohna jeh chu ahile, kei in jong, kanaonu Kinnei, kipapina jal in, ima thil thupi tah, ahilouleh akipana ding ima jong kabolpeh jou poi, ahinla, amanmo pen le atahlal pen hijongleng, mi u nu hina jal a, kakipa vetsahna a thu kamchang khat cha hijongle kaga seinom in chule, keiho in jong, keiho insung in jong, kajo kham kham uvin, akhu a jong ama pi jing thei ahin hijongle, kakipana thu chang khat cha hijongle kaseinom jal a, kakipana jal a chu, hiche lai muna, pi dinga chu kahung kigot hin tin, tuin, katehpi, kapi in, thil chu hin choi in tin, keinin jong pehdohna hin nei khan in. Ni kipapi te. Pami, nulam ho phat, chule, tua an seinu jong chu nulam mama ahi na. Ajo nulam nu, nulam ho phat a hung houlim nu chu kicha kei in, kichatna ding kicha pui ti chu avel a kan seidoh kit in tin. Nomtah a kikhop ding u, nomtah a ne ding u, nomtah a kikhen diu ahi. Tia chu, tulai phat lai tah hi seimo lou le koiman hung bulu sam pouvin kiti chu. Kan seidoh hin tin. Itiham khat a koi tabang akicha lungnom mo ni um kha le tia kan sei hi. Tua hi koi tabang houlim nom um ahile phat houlim nom ho dinga phat hin tin. Hiche jou teng le chun kipa thusei le vaihahna bepa hung hi ding ahi. Houlim nom ho phat kahin hung e. Ka tute mai ka vel a, songlen mai ka vel a ka le ka ti se a ram in ka kipapi mama ding. Reception i hol lou ham e, ila pa ka hol lou. Reception hi la, ka ton ni hi. Kipa min, ka insunga ka chate ho ka helou tah chu le. Mi nupa nahi, mi nupi nahi. Bible in ipi sei am? Chate ho hi koiya kon ham, Pakai a kon ahi ti chun, chapa pha nadei a nahi le, mi pa pha hi masa. Chanu pha nadei dinga nahi le, mi nu pha hi masa ati. Hichea chu i chate ho hi, Mi mo ya um, mi thei ya um, ai ba ko ya ko na, anu le apa ko hi ka ti. Ya tu chanu pha ding hi la le, mi nu pha i na ka ngai ge. Chapa pha i nei lou va le, mi pha pha i hi masa tu. Pathen i het u ngai. Pathen na va ho. Ya tu First Peter tu na sei ko. Na lungkham na ho jong tu ka mo sa na phat phat te mo na khai ko na. Pakai a kona i kibu phat phat ai le ama i len ti tu en. Ka chate ho, ka tute ho, ka dalha na hi. Seinom tamtah ka nei, phat ahung kinoh tah jeh chun, ka seinom khat chu, sah le lhanga, in sah langa, haosa upa, authority member ho hiuvin, nute ho hiuvin, houbung langa lamkai ho hiuvin, seikhel seivai um jongle Pakai mina, ngaidam ka thum in, chate tute chunga ka dalha nom chu mi pha pha, mi pha hi chu mi pha hi. I, atha ba i kichim chu Pakai min ka chim hi hi. Seikhel seivai kingaidam u ti ka ti e. Amen. Thukhat chan jeng Pathen phatthei piuvin, pu le dai le louvin kikhom thei a i koi. Hung khom ho jouse, alen aneo, bonchauvin, nangho jal a tunia hitabang lolhinna hung bol, hung lhah pampi ho jouse chunga kipa thu kaseiyin, nabonchauva chunga hensat kabol lou um intin, tun nabonchauva chunga kakipana chibai kahin bol e. Hichea tua kahung ding lona hi adang ahipon, Pu, ka u ti ding ahi, Otkhotang. Ama hi tahsa dammo ahi. Nikhat kache chun, pastor kache. Dammo, akipa dan dan chu, sun kisana chu insunga hi mi thu, tahsa adammo. Kahung lhah lou, kahung lhah lou a, kadam a kahung lhah lou a, ka ta jeng ka lhah lou lou a hi. Ka tute ho, ka te jang a hi an. Sia suan ni to a hin, sia tute, sung ka te bu ni, ka pon doh na, ka ni doh na tin, seivai um le kingaidam u, sei lou lou. Aban phat ni che taute le. Kipa min tu hi achaina lang hoi ding tan. Kipa thuseina le vailhahna. Pa Sumang Vepa phat manlo dingin kahin kou ve. Vannoi leiset i lennau boina hahsatna ding nan lang hijongle, tuni nikho in, hilai insung a hitabang kin loupi tah te ho imu thei uva, itolhana phat te jong, phat chai thei ding dinmun a i um jeh uvin, amasan Pa Pathen thangvah utin. Tunia hile, kei in Vepa hina dol a kahin sei ding u ahi, kei a dinga, ahilou le insunga dinga hi kipa thu jeng hung hi ding ahi. Hijeh chun tun hin pan pei pei ing katin, ajeh chu bu le dai jong hi sei thei ahipon, anjo lang, tui hat pet tah chun kalunga hin kagel in, ajeh chu hitabang dinmun a hi kadin khah lou ahi. Pathen koma hin lunggil in katao in. Apatna hi jeh in Pathen ahithei le nei lungso hi ti khat in kalunga hin taona khat kanei. Chukhat in Pathen lungset in tu hin, asong chu ngol le hu jong le phat te ho chai thei ding hi ahile, Pathen koma kipa thu avel in kahin phong kit in ahi. Chuban le tua anina kahin seinom hi, ahung kon te ho, tuni nikho in nahon jong pute toh ipu ipa ana chepi, idan, iman imol phum dan hung le ipi hijongle, loupi tah a thil ho nahin gon uva, tunia hilai muna Phatesel a kilemto thei a i um uva, i kin i dong, i kin i dong ho jong bolchai theina lungthim adih in, chanu Ninghoilhun Majon te, anu apa hi in, aji ahi in. Hitia chu kihou som som a, hitobang kin loupi ho, mi ijat ham khat in hitobang ajo lou, amu abol jou lou ahi, hitobang a kin loupi tah hon ahung bolna ho chunga jong kipa thu kahin phong in. Chutah le abanin, tuchung kin a hin, khoneo ahi jeh in, insung mi jong hi kitam lou ahi toh lhon in, insung mite ho, tu le ve ho, akihou khom in ahile, khosung khat chen khom akihi jeh chun, akoi chom pai ding aum lou jeh hin, houbung mi hi kiptho ding tia hi lamkai ho ana kihou, ana kikou khom a, lamkai ho koma, kin le dong hi ache hah thei na tei ding ahi. Ha le jung ngai ahi jeh chun, houbung mi lamkai ho koma hin, ahithei ahile, houbung nu le pa te ho, nunao chapang hen lang akoi hijongle, tunia hiche kin a dinga hi, ibonchauva ipan khom uva, hitia chu, insung khat tabang dinmun a hi pan ilah uva, itute ho, kin le dong ho hi, isuhbulhit ding u, ana kitaona toh lhon in, tunin, houbung mite ho jong, minu mipa hen lang chate hijongle, don cheh uva pan ila thei uvin, tuhin, thilha jouse jong chai theina ding dinmun a um jeh jong, houbung mite ho jouse, nabonchau chunga kipa thu kahin sei in, hiche chungchon a hin, houbung a manchah touna kahepoi, kum le bel kahepoi, hilai a generator ahin mic ahi, hiti ho jouse hi, houbung a ngan chang kimang ahi, chu jong hi, ngailutna jal a nahon, houbung mite hon, hilai insung ngailutna jal a hitabang thil le lo ho geiya neipeh jeh uvin jong nachung uva kipa thu kahin sei e. Chutah le tunin haosapu jong ama jong hilah uva phaten alha thei in, atute ngailutna jal in ama jong ahung lha in, ama jong Pathen in umpi ding in tin, chule ama chunga jong kipa thu kahin sei e. Ban teng le, bu hon me hon a jong, sa le lhanga, ahilou le, khosunga, khosate ho, hiche Twikol area sunga dinga hi, tucha a khan khat ahung kigong in, ahilou le, bu hon dingin, sa hon ding, sa bol dingin ahung kigong, hiche jouse jong, khat le ni chu boina jeh in hung thei hih jongle, alhangpi a hung kim thei a, nahung kim soh kei uva, hitabang a pan nahung lah thei jeh in jong, nachung uva kipa thu kahin sei in, chutah le, kin lolhin theina dinga jong, akikou, nulam, sanggol, ahilou le, insung mi mun chom chom a ho jong, insung miten, ijat ham khat hi, ana ihetsah ahi toh lhon in, kin lolhin theina dingin ho jouse jong nahung uvin, tunin, phate ho, chai theina dinmun a i um jeh uvin jong, nachung cheh uva kipa thu kahin sei in. Kipa thu seina ahin, tampi sei ding aum e. Ahin, chung le van lam i vet a le lungmon aum thei behseh pon hijongle Pathen a chu ngense jeng ahi toh lhon in. Tunia thilpha i bol nau, genthei hahsatna, ahilou le nopmi dan hijongle kitho thei a hi i umna pau hi, Pathen in adei ahi jeh chun, bonchauvin makho a jong hitabang, hoilai mun hijongle, khosunga hi pan ilah uva, hitia i kitho khom diu hin, ti jong hi. Hilai insung hina, bepa hina dol a, kit jong kahin nei kit hin tin, i kimanchahna chung uva thilpha i bol jouse uvin, nabonchauvin Pathen in phattheina boh peh uvin te, hichu, kipa thu seina a ihin phongdoh u tin, abana vailhahna ati kit in ahile, tun vailhahna dinga hin, kahin vailhah nom chu thu chang khat chang ni ahin tin, tunia John u pau in asei tan, sei dinga kagel Pathen thu lam neo khat chu ahi. Ahin, anupa un sei jeh chun, hung kiha sei da tan tin. Ipi jongle tunia, chanu Ninghoilhing le upa u pa. Nangni hi tuni nikho a hi, chulai muna kona hi, insung miten kin loupi tah a kimanna chunga hi, seitheina jat chom chom in, thajat u ahin, insung mi jat chom chom a tilkhouna ahin nei doh lhonin, leiset ihin sung uva hi, number one Pathen, Pathen a nadin jing uva ahile, nalampi ding u, aboina ding imacha umlou ahi. Tahsa dol hen lang, lhagao dol hen lang, inchen phusa jongle, Pathen a kingai jing mite chu, vangphatna le hamphatna atoh e, anei e ti. Vailhahna tina, ajao jeh a chu, tamtah kahin sei tin. Hijeh hin, nina, seikhel seibal um le, ngaidam in tin. Tua hi phat akichai le, ankong sona hi ding, ibonchauva ankong isokhom diu chu chu chun. Achaina in sei, keima phat chu, hichan chu hin chai tange, seikhel um le kingaidam ute, kipah e. Amen. Ankong taona phatna din, aphat mang din ken kouve. Nang beh, sap pao a kisei thuchang thu ei pao a na, akeh khat nen man ding, sap pao akeh khat nen man ding. Thusei jouse short speech ahi, nanga chu a short te mong mong hi sai. Me min jep he, i hung ti ve. Hijeh chun i kilo di tam, vanchung langin jong ei no no jeng uve. Hilai a hin program hi ka vet le, ka min chu la hi ngal a, ahivanga hi, akijih dan hi kei ka hilou khat ham ka ti ahi. A David ding chu ka hol le le la la, ka heng ding hi ka mu hih ve in. Chua hin, program a kijih pa kiti pen hi ka hi pon. Gang ka hi. Ahung kikhom ho lhom le tamtah, tamtah hijongleu hen kei hi, gang ti dinga title hi. Ka min bana hi, ka min masanga hi gang tia kijih le kilom tah ahi ti ka seidoh nom ahi. Ahinla, min taona mang dinga eisep ma an hon hon. Sot tah, taona hin mangin ahilouleh houlim hin bolin atiu ahi. Tuchala a jaona hi jeh chun keiho jong ong hin huh teitei nati. Iti kisei ding tam, asot theina khopsena kisei le kati le. Chunglanga hon eino tah jeh uvin thudang tampi hin seida tang katin. Pathen henga phat khum khana taona hin mangin kati. Nalunggil uva Pathen hin geldoh uvin. O loupi pen, Hallelujah, ka Pathen. Nalungset vanga kasopinu, kanaonu, kachanu, Ninghoilhing in anu apa apenna telngoh phungpi adalhah a, sitlhou nupi hidinga heiphung asonna nangin phattheiboh a jungso lou hel dingin napanpina kahin thum e. Vangkholai a loijang kithansah in kati ahi. Ama mina hung kikhom sopi hijat hi. Kasopinu min jal a ka an neh katui don diu ho jouse u nangin phatthei neiboh peh uva. Phat kitup tah chai thei a neikoi tah jeh un namin kathangvah uve. Kasopinu min jal a ka an neh katui don ho jouse u hi damtheina ankong hin chansah inlang, ngailutna ankong hin chansah inlang, Pakai numei pasal ateh akhang kabonchauva hiche an le kha jouse hin kadampi kahatpi cheh nadiuvin nakhut a hin lhanin ka Pakai Jesu Christa min kathum ahi. Amen.